Bosti laga na. Oi, bosti laga. Ita, at the age of 30 plus, I'm unmarried, but ita tai la family laga chukri khan bi olop sabo dibi koina koi de. Acha, ex kiman ase? Poila apni ki kiman ase tu koi. Hey, boy, eku nai jana manu. So guys, finally, itya dusra kam te birai thakina brother duita logot log paina ase. Etu Mon Town te ase. Ekdam peaceful jaga. Journey para shuru kurise ki bishi interesting, like family members khan Dimapur rasta te alag alag manu khan log paina, "Aya, apni la subscriber ase to. YouTube te dikhi thaka ji hosa ke dikhi ase," koina baba khan log paina blessing loi kena aha to non stop ena pai ase. Apni khan ke dikha nisna police OC ekta para loi kena aro Tizit te moi rasta te buhi thaka time te ahi moi logot jabo koina Mon Town te pahunchai dise. Etya Mon te pahunchi na, the brother ekta to tai, it has been many months, tai moi ke contact kuri thakise, follow kurina ase, ekbar log pabole mon ase na. To moi bi bishi excitingly rukhi thakise, eneka bhal din ketia ahibo na koina. So aji to tai la ghor te ahina ase, asa sa khabole first. To tahan dia naam de, ami khan ke phak kuribo napare, so. Ate, so, brother ase, ami khan naam koi dibo. Lem ase moi to, Mongsang manu ase. To, moi la sir Tinglem ke tai ke puila pra hi koi thakia, upar log kuribo koi na, aji finally moi jin log kurise, bishi khushi paise tai aha karne. Yeah, thank you so much. Bishi din to kotha koise, hoile bi aji log pabo parise. Tai la ghor pahunchi na ase, and brother? Nalai ki bosti asile? Lokun na? Lokun. Tizit area la ase, aro Nokjang, tai bi Tizit area la ase. Tai jun, apni jun bi yate bohe? Oh, eki logote aha jua friend ase na? Big fan ase moi. Hey, thank you so much. So, etu to introduction hi ase. Piche te details bishi janibo laga topic to piche te ahi jabo. Yeah. Thank you. Thank you so much. Bhat khabo karne invite kurise de family members khan sabi. Kiman morom ase, special bonai na, pura local laga mangso ase, aru etu tu competition ja time te khai kena dikhe, iman lamba ase. Moi bi iman tak lamba hobo etu khaise koile, so very much special. Thank you, brother duita ke bi thanks di ase. So guys, uncountable blessing, jaga laga te ja time te eneka blessing pai ase, moi kon logot buhi ase, apni khan ke age te highlight dia nisna, tai khan la ghor te pahunchise. And we just had a precious time. Tai jun bi YouTuber ase. To startup kora khan ase, konoba to some miles run kurina ase. So tai khan logot buhi na bi moi bishi learn kurise. At the same time, tai khan ghor te invite kuri kena special treat kura hobo na, tai khan la kotha ekdam hodai log pa manu nisna, dada nisna, bhai nisna, eneka hua time te bishi we feelings te aise. Etu karne viewers khan opor te apni khan ke moi olop tai khan logot bi kind of question, tai jun moi ke bishi question hudi na ase, to moi galti kotha bishi koi na ase de, to tate sai thaka manu khan moi ke by chance pra apni la sentiment hurt kurina thakise koile to moi la side pra first te maaf mangibo, aro jokes khan bi bishi thakibo, tai khan la channel te bi visit kuribole first te koi di ase. And Nalai Bohem ase, tai more than 8000 subscriber thaka manu ekta ase, tai bi komti bi nohoi. Anyways, brother, mane aji yate apni jun log pabole mata laga olop koi sabi, ki bhabna kori matise apni? Din aro moi nila contact moi thakise. To mi last night ne status dikhi. Bai di babu na, school bhitor. Brother thing ne mon de ne na. To upai bi. Mane tai bi recently bula ro. Kina grow na ma, tips kina ho na na. Pura try kuri ase. Restless 24 hours try kuri. Na, na. Na, ekta YouTuber khan na. Tahan screen te ulai le kiba attract hone, ba kiba attention hone na. Etu motive na, etu la bana bana. Acha. Alak ki, eku nai. Mane promotion bi nohoi na. Yes. Ekta sharing is love koise na. Ekta share kore na. Kiba ideas khan na. Etu mata ase. Acha, thank you so much mata karne. And brother, main tai log paise, logole bi aise, ahi kena kot jaga te moi thakise, tate pick kurise, pick kuri kena ami khan koi thaka nisna moi toh bike nai, gari nai, kot jaga te manu philai dibo, tate pra move kuribo, tate pra manu loi jabo toh na jaga jaga te moi ke mane manu assist kuri dia toh ki kobo, kun kun assist kuri ase, etia tak apni khan ke thanks di ase de. So etia brother ekta ase, brother Hongam, right? Hongam na? Honlim. Brother Honlim ase. Tai bi ene kara pra mane YouTube channel ekta start kuri ase de. So etu tu mane bishi soft way te start kuri ase. Etu ki hoise koile mukbang laga tai channel toh khulibole mon ase koina etu khulibole shuru hoi ase. Etia startup he ase. Apni khan ke moi mane description te likhi di ase channel la naam toh. Naam bi moi bujibole napara aru etu sob tai abbreviation dise koile toh bishi mane unique ekta thakise na, Kali Kusum tai reveal kuribo la. So brother, thank you so much mata karne. So etu olop koi dibo. Acha, thank you for the time. Moi puila pra he YouTuber nohoa age te jani thakise. Etu hoile log kuri thake, moi bi Mon te thake, Namsa te berai, ena berai thake, log kuri thake. Hoile bi kotha kuribo napare. Aru YouTuber hoa piche te bi tai apni shuruat te around 10 to 15K hobi. Na time pra he big fan thakise. Comment bi every video comment dibo. Aru apni ba ki update kurise na aji bi etu Tinglim laga ahibo de, ena koi de moikhan de. La na. To ena thakise, tai follow kuri na to apni karne to apni to sa time te to bishi bhal dikhe, kotha kobi, aru ki koi na apni to ekbar to log kuribo ena dream thakise. To aji to apni ke ena mati anise. Aru guys, moi bi ekta mukbang etu choose kurise moi, na shuru kuri ase, just one week back, ek hapta jai na ase, moi video upload kura shuru hua piche ke bi. To guys, apni khan bi morom pra subscribe kuri dibi. Yes. Moi tu aru moi la big fan tu hoile Dusar Tinglem, Sir Semi, aru Kens, aru Robin Naga, duhan ase. Etu karne apni khan supporters, tai la viewers khan bi kun kun ase, tai la subscribers khan bi, etu khan apni khan request kuri ase, moi la channel description te di dibo. Sir tai pra bi di dibo. Yes. Etu karne request kurise aru bishi khushi paise. Ene apni ke, apni time iman busy nathaka ke invite kura ke aha karne. Aru bi aji ekla nohoi log kuri thakibo. Aji toh moikhan log kuri na china jana hoise. Tai ke tai online te dikhi thakise hoile bi face to face ena log kura toh bishi khushi paise. Apni aha toh hoile ekta blessing ami khan sob karne hobo koina moi ekdam umid ase. Chalo, chalo, chalo. Thank you so much. Apni duijon ke log pai na bi bishi khushi pai ase. So, guys, starting ase. Tahan etia bishi lamba journey to ja nai. Hoile bi tahan bi interest hoi kena niche niche line te kunuba para inspire hoi kena shuru kuri ase journey. So, ami khan bi support kuri kena, support kura he nohoi. Youngsters khan bi kun sai ase, moikhan guideline bi moikhan dibo, galti hoa jaga te bi, "Ah, etu galti ase." Ena hoise koile moi bi bishi jaga te comment te sai kena, moi la especially thumbnail te, moi la title te galti hoa khan toh ami khan para correction di thake nohoi. To same thing, tahan ke bi ena guide kuri dibi. So moi la viewers khan te bi, tai jun la channel te bi, moi kuntu screen te dikhai di ase, ami khan visit kurina support kurile toh bishi khushi pabo de, koina janai di ase. Not only meeting with each other, I got some special gift from brother. Tai very special. Yate diary ekta di ase aru yate pen bitor te moi thura hisab te pen nisna bi moi feel kuri ase. Aru etu duita he ase ni bhabna kurise moi, yate bishi blessing bi dikhibo pari ase. Aru khushi para cover kuri kena na mane etu moi tai la side para receive kurise, so etu bi bishi thanks di ase. Tai khan toh koi ase bishi popular ekta ase, eneka koi ase, nohole bishi humble ase, eneka koi ase, hoile bi actually eneka bi nai. Bishi manu bhabna kurile toh popular bi nohoi, moikhan some subscriber blessing para etu high ase, nohole humble ase koile bi mane bishi jaga te napongjia, shortcoming bishi thake. No one is perfect koa nisna, etu jaga te bi bishi manu adjust kuri dia, friends khan, family members khan, ami khan ke bi thanks di ase. Aji toh like Mon Town te aha journey para shuru kuri na moi ke toh blessing he blessing log pai ase. So I will keep on sharing with you guys. Aru ekta ekta ke support kura toh hodai bi blessing share kura ase koina janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. So log pai na khushi pai ase. Bye. Chalo, chalo. Sabi, moi la friend bi log pai ase yate. Tai la ghor te. Ketia aha ase? Moi aji ahisilo. Ki kam te aha ase? I have some meeting tomorrow. Kila meeting ase? Etu Mon Town some students laga meeting ase. Etu Acha, yate bi union te apni involve kuri ase? Yes, I'm involving. Oh, aru tate la kam toh kinika? Kot laga, bosti laga na? Oi, bosti laga toh enika ase ki? Moi etia toh at present moi bosti te bohi ase. Hoile bi yate Mon Town some student. Oh, jai ase dada. Aste aste jabi. Chalo, log pai thakibo. Safe journey. Are, moi la aro dukan la lobi, aro dukan la. But I'm still serving as a VP here. Oh, upai nai na, sob jaga te ghor thaka bi etu initiate kuribole olai. Kam bi bishi olai, at the same time madad bi bishi pai. Dukh bi enia pabole olai de. Aro ekta bi etu ekta funny aro kiba laga moment, matha bikha laga moment bishi thake, both side te kam kura tu na. Yes, yes, etu two in one. Etu apni nisna manu bi pa ase. Etu bishi manu etu handle kuri napare de. To life tu kina jai ase? Life tu bishi critical ase. Etia I'm still a bachelor na, unmarried, but etia at the age of 30 plus I'm unmarried, but etia tai la family la chukri khan bi olop sabo dibi koina koi de. Duita side te kam kura to kama bi enika ase to. Critical ase to. Acha, single or taken? Still single. Olop doubt. Doubt koi na koi ase, mane, anyway, media ke to bishi bhag enia koi niki. So, good job you are doing. Dei, so moi khushi pai ase, bishi appreciate kurina sai thake. So, bishi din bishi log pa karne na, kot te bi khushi kotha bi nakoi. So, moikhan family members khan logote face kuri dia toh bishi important hobo bhabna kure. Sangyu village laga one of the active member ase, student union te bi kuri thaka ase. Union te, council te hobi, kot te hobi, bishi madad kure. Aru tai toh teacher ase de, koina chokri khan sai thake, koina young guy, ready to mingle. Aru ekta kotha, sabole ekdam plain nisina ase, hoile bi I'm purely by blood Naga Konyak ase de, moi originally Sangmi. Yes, yes, same. Moi jente Nepali ase niki koina moi ke bishi manu koi toh. By blood Sangyu ase moikhan. The very funny moment is when I was in college, na, everyone used to say that, "Who are you?" And I used to say that I'm Konyak, na, but they don't believe me. "You look like Bengali." Some, they used to say like, "You look like Nepali," or "You look like Manipuri." But actually, I'm Konyak Naga. Yes, yes, yes. Thank you so much. Anyway, ita see, moikhan tu friends hoi kena, dada bhai na bi kobi, friends bi ase. So, friends, bishi, since childhood. Childhood bhai na ase. So, ita to bishi dunia manu moi ke morom bishi paise. Moi jun la weakness tu ki kobo, count bole khotom nohoi na ase. Hoile bi etu sob chari kena moi ke iman support kurina bishi manu ase. So, etu khan opor te as a brother, as a friend, ki koi dibo? Hoi, moi bi tai laga Brother Tinglen laga YouTube channel tu moi bi I used to support a lot. And then tai la active pura dikhi na moi eku like financially or moi physically moi eku dibo na pare. Hoile bi tai iman morally aru tai la family members khan bi moi eku khushi pa laga aru like especially during charity videos and all. Apni laga tai, apni ke trust kuri kene iman tahan bi kuri ase to, but I still hope that apni bi tahan laga trust to break na kuribo kona. Aru tahan moi bi tai ke apni laga full guarantee on you na. They like apni para to tahan laga trust to break na kuribo. So still then aru apni laga tahan support kura nisina apni laga channel bi aru etu bhal para upgrade kurina dangor dangor hoi jabo na. Etu bhabna kuri ase. Chalo, thank you so much. Sabi to opor te sabi to. To opor wala ke thanks dibo, etu bhal time karne. Bye, guys. See, lots of friends, we are meeting with them. One of our sister is here. Kini bhal ase na? Ekdum bhal. Acha, yate apni to ki kore thake? Ha? Koi na? Ki kore thake? Buhi ase. Tai yate hotel te buhi ase. Bishi bhal para taikhan service di ase de. Yate ahi kena apni khan bi taste kuri sabi, taikhan para banana bishi active manu ase. And see. Are brother Bangtan ase. Last time bi moi apni khan ke updates dishe ki etu ki kobo, customer service center. Etu jaga te moi hodai ahi manu ke bishi assist kura jaga ase. You guys can visit out here. Ha? And Malang mohan Malang kotha ba check bi male tai ke. Hi, Mister Malang. Kine log paina kine lagise? Ekdum khushi lagise, brother Tinglen logot log pa to. Khushi pala jai. See, as a young guy, chukri khan bishi manu sai, mohan ke de. So, tahan opor te ki message dibo? Tahan opor te eku message dibole nai. Acha, acha, eni kobi na, direct, eni face kobi. So, apni kine type maiki khushi pai? Moi, etia tak to moi decide kura nai, kine jat maiki ke moi khushi pabo, etia tak najane. Are, misa hi sob koi ase to. Acha, ex kiman ase? Poila apni ke kiman ase tu koi. Etu manu to kothai na mane, ketia log pabo enai. Side side para disturb kuri rakhibo aro enai kiba kore. MC, another one. Ekta ekta ke chari dise koile to beya pabo tai khan na. Kunuba de interview loi, kunuba na loi to brother khan ase. So, Mister Kaibon, Bishi hard working manu ase de, bhai khan major te na. Aru tai to sabi. Eh, moi eku najana manu ase. Acha, oi. Kotha nakoa kene ki eku najana manu ase koi ase. Bishi bhal bhal kam kuri de tai. Aru main to driver khan major te head driver ase. Kile? Tai to JCB la driver ase. Eta kote kuri ase kam? Mon te kuri ase na? Kam to bhal hi jai ase na? Ekdam bhal chole. Oh, yeah, thank you so much. So, aji to kote jaise? Aji to eni bohise. Bohise, kam nai aji to? Aji to kam nai. Oh, mati khonda time te kuntu part khonda to bishi bhal lage? Mane up jaga te bhal na, floor te bhal na, rasta te khonda time te easy hoi? Rasta khurai easy hoi, rasta khurai bhal. Acha, acha. Yate lagai cholai ase, JCB? Dukh pai na napai? Nai, ki dukh pabo? Oh, interesting na, enjoy kuri ase na? Yes. So, bhal bhal thakibi na? Okay. Khalo bishi nakuribo. Nakhai nai manu na? Nakhai moi khalo. Oh, iman nakhabi, bhal kam kuribi. Bhai ase de, cousin brother ase. Aro JCB la kam ase koile to, you just comment me aro tai la contact di dise koile na, apni khan Mon town te na, kam laga manu khan ke etu assist kuri dibo koina to janai di ase. So this is update. Etu to just say for fun, at the same time, hodai log pabole napare na. So etu karne apni khan opor te na, updates ekta enika dia nisna di ase de. Friends khan yate log pai ase, sister khan, bosti manu khan hi ase sob, hodai log pabo napare, dur jaga te thake, so log pa to kinika bi khushi express nakuribo para para na, tate kiba kuri di ase. So thank you so much for watching. May God bless you all. Interesting vlogs khan ahi thakibo.